Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 9 tut 57 ciq kèní 62 ciq høq tashàì nø vdèò pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí. Angmaq wedø tvrà di dvgvp vsvng tiq gǿí ang svng nà kayv́ng èdi nìgø nà mèpvng ngà cv̀nlv́m íe a lòe. Yesuí ang svng svwì gø ang dùng vdáe, vháng ramò carì gø ang dv̀ng vdáe. Iwe vsvng angcè pè nø go mvkø̄m ràcè gø màda a lòe. Angí vrá tiq gǿ svng ngà mèpvng ècv̀n rà a lòe. Wepèí nø kàngpèá ngà vpè svng vzv̀ng kǿm rá ngò nøng wae. Yesuí ang svng shìrì svng nø shìrì angmaq laq kømshì nàí nø gvray móngdv̀n dèshvng bǿò a lòe. Dvgá tiq pèí gø ang svng vkàngpèá ngà gø nà mèpvng cv̀nvtnøng iwe ngà chø̀m svng rì kaq vzv̀ng pàmvrà vl bǿngò nøng a lòe. Iwe Yesuí ang svng rvmá màlv́m shǿng dvgoq lòng zø̀ mò dá ngí mèpvng kaq dvjaq vsvng kagǿ ínìgø gvray móngdv̀n lúnlv́m màpø̄ a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l we jejú vtoshì liq lúnnøng.